Oras manuguk marihita salubuk na shalom pasupang doho tau guru kuria guru bongkong PM pakpangan di acara jepek alai maripola. Hatani debata dinet di bagai sesadaron tersurat di Kolose 2 ayat 7 sono mariro disi. Gabe marurat jala pinauliu lima hamu di bagasan ibana. Tugu marhabor siaon bartunan niajar hontu hamuna. Numobi mahamu marroha melihat. Kita saluhuk na songon hau na sinuan di bagasatano marurat maibana tubuh maibana jala marparbue maibana songonido nang ngoluta di patudo songon terpukon nakaneng songonido iko marurat di bagasan Kristus pinauliuli di bagasan Kristus asa marparbue nguluto marparbue hapor syauto aleho parma tu hatani debata nani ajar hotu hita hatani debata ido gabe ipola ni jamita di bagasan nguluton na gabe siha ngulu wonota ido hatani debata namane rai nguluta namano rusi di bagasan nguluton asa marsinodak kita tu akan umalia kita alani gabe margu kumahita mangadu bisa luhu na aka perpudahan idun langsung nilu na digo barhon di bagas atur pukon mangalo saluhu na aka perharsi bales sebelum perpudahan idun atau totu molonunga hatane debata jalanunga marurat kita di bagasan Kristus margu kumahita jala totong mahatane debatai gabi ojahan di bagasan muluta mangalo salu naragam di parsorion natadopi terlumo bima di kondisi nuain natadopi on tuhata gabi dongata mangadopi salu ne atong totong hita marroha mauleati molo marroha mauleati hita gabi margugu mahita gabi taboto mamaka malateo saluhna nata adopi saluhna on jala hukuma serepita marroha jala cakum mahatani dewata di bagasan nguluta marurak mahatani dewata di bagasan nguluta oras meta saluhukna tuhata madongani hita amin shalom.